Ndabaramukije bakunzi ibi biganiro by'ijwi ry'ugwaruka kuri mikoro muri kumwe na jewe Irankunda Ado Desire ubategurira akongera akabashikiriza inkuru zitandukanye tuba twabatorokanirije. Uyu munsi twabateguriye ibijanye n'ahantu bita mu rukoko. Mbe mu rukoko hameze gute? Mbe habayo ibiki? Kubera iki bahise mu rukoko? Habayeho kuva ryari? Ivyo bibazo byose inyishu ziri muri iki kiganiro cyo kuri uyu munsi. Ndongeye kubaha ikaze mwebwe mwese muduteze yombi. Tubibutsa gufyonda kuri sabone nimba utari bwabikore. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Ndakunda cyane ibiganiro vya Wavrep ijwi ry'ugwaruka FM. Parke y'igihugu ya Rusizi canke ikibanza c'igihugu c'iratiro citwa Rusizi aho bitwa mu rukoko. Rukoko ni igiti gikura kija hejuru kimeze nk'igiterwa citwa inazi canke vya biti batera ku ngo kugira hase neza. Ico giti bacitiriye igikoko kubera uko kiduga niko amababi yaco agenda arikokora kikaduga gifise umutumba unyerera. Mu bisanzwe mu yandi mazina twocita faux palmier ariko siryo zina ryaco. Ico giti bita igikoko kizwi ku izina ry'ikinyamahanga Hyphaena Bengles var ventricosa. Iryo ni ryo zina ry'igikokokoko giteye mu ishamba rya Rusizi aho bita mu rukoko. Reka noneho tubabwire inkuru ya rukoko. Parke y'igihugu ya Rusizi bita mu rukoko yabayeho mu 1980 yisanze mu ntara zibiri Bubanza na Bujumbura Rirare ahantu hangana na hegitari 9,000. Hamaze kuza iterambere ry'isi ni kuvuga kwaga kw'isi kubera igwirirana ry'abantu, Parke Nationale de la Rusizi ubu ifise hegitari 5,932 gusa, ni kuvuga hegitari zigera ku 368 zaravuyeko. Mu kwezi kwa Nzero umwaka w'2000 Parke y'igihugu ya Rusizi yabaye icitegererezo ca Rusizi. Yari igizwe n'ibibanza bibiri. Ikibanza ca mbere citwa Palmere, ca kabiri citwa Delta. Igice c'ikibanza ca Palmere kigizwe n'isi idasanzwe ifise agaciro kadasanzwe kubera ubwinshi bw'ibiti vy'ubwoko nka Hyphaena Bengles var ventricosa. N'ubwoko 1000 bw'ibimera bitandukanye. Hariho ibice bine vya Hyphaena Bengles var ventricosa. Ifata hafi hegitari 1,200 ku ruzi rwa Rusizi. Ibiti vya xerophilique kuri Kadaba farinosa var adenotrisha na comifora madagascariense, ishamba rya Clerophyllus hamwe na Euphorbia dawel hamwe n'ubugaragwa hamwe na Pyrbine abyssinica na Acacia hoki. Ibi biti vyera imbuto hamwe bifise ibara ry'inzovu, vyitwa kandi amahembe y'inzovu. Mu gace ka Delta n'ahantu ho kuruhukira, hafise izindi nyungu nyinshi. N'ahantu ho kororera amoko y'inyoni yimuka, ni kuvuga za nyoni usanga zitembera ibihugu byinshi. Ahantu hakundwa cyane no guteramiramwo inyoni zo ku nkombe nka Himatopus na Vanellus coronatus, n'inyoni zo mu mazi. Agace ka Delta kandi ni ikibanza cyo kurinda icitegererezo mu rwego rw'amasezerano ya Ramsar. Parke ya Rusizi igumana ubutoto bwayo mu gace ka Palmere gafise akamaro kanini mu bijanye
n'ibinyabuzima bitandukanye byo mu gasozi, kuko ni agace konyene muri kariya gace gacungewe ndetse no mu gihugu. Bahise mu rukoko kubera hariyo ibiti byitwa faux palmier, hifaena, bengres var ventricosa, ibikoko. Tugeranyije n'ahandi hantu hasa n'ikibanza c'iratiro ca Rusizi, kiratwibutsa izindi parke ziri ku nkombe z'ikiyaga ca Tanganyika nka parke ya Sumbu muri Zambia na parke ya Gombe muri Tanzania, ariko bitandukanyijwe no kuba hari ibiti vy'ibikoko, ni kuvuga faux palmier, hifaena, bengres var verticosa. Bakunzi mwariko muradukurikirana, turabashimiye cyane ukungene mudahengeshanya kudukurikirana. Mushobora kutwandikira muciye muri commentaire, mukongera mugafyonda ku kajambo subscribe canke s'abone nimba aya makuru mutipfuza kuyamenya mwenyene, mukayarungikira abandi muciye kuri partage. Turabashimiye cyane, mwari kumwe na Irankunda Ado Desire, naho ubutaha. ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. ndakunda cyane ibiganiro vya Wavreb ijwi ry'ugwaruka FM.